Vuki mai Nakaulevu, Nakelo, Tailevu. Au sa vakarorogo tu ga ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. E vinaka vei au na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Na yacaqu o Litia e Rakiraki. Keimami na marama ni Northland, keimami dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Ena rua tiko na vanua ena marautaki kina na qaqa eratou rawata mai na cauravou ena sotasota ni Olympics. Dua ena rara na Prince Charles mai Nadi kei na ANZ Stadium e Suva. Sa vakacagau tale tiko ga ena gauna oqo na veitalanoa ni matanitu kei na isoqosoqo ni basi ena noda vanua ena kena vakarautaki wale na basi ena Siga Tabu, vaka kina ena Moniti, me rawa ni vakarawarawataka na nodra gole mai na dauniveitokoni ena veiyasai Viti Levu. Tukuna o Sayed-Khaiyum ni ratou na toka tu mai na cauravou ena sigalevu ni Siga Tabu, vakarautaki na veiqaravi vakavanua ni bera ni na qai dua tiko na lotu ni vakavinavinaka ena rara na Prince Charles mai Nadi. Ni oti oya, ratou na qai vodo mai ena Fiji Link ki Nausori ena yakavi ni Siga Tabu. Ratou na tavaki mai vei ira na minisita ni bera ni mua sara na ilakolako ki Suva. Moniti sa na tekivu dola tiko na ANZ Stadium ena veimama ni 8 ena mataka, ka da sa vakauqeti me da daramaka mai na roka karakarawa. Kena irairai ni na tomana na nona mai tiko ena noda vanua o Ben Ryan, na dauniveivakavulici ni rakavi lewe vitu. Na itukutuku mai na Fiji Sports Commission oya ni vakayacori tiko vua na veitalanoa me baleta na kena tosoi na nona konitaraki. Tukuna o Peter Macey, na iliuliu ni matabose ni Sports Commission, ni sa na qai vakatau sara ga vei Ryan. Ia sa vakadinadinataki ni gadrevi eso na dauniveivakavulici ena qito mai valagi me ra mai vakatorocaketaka na qito ena noda vanua. Sa tu vakawawa na kena veisautaki na kuila ni matanitu. Oqo na vakatulewa sa biuta o Voreqe Bainimarama, na iliuliu ni matanitu, ka kaya ni na yaga me na toka mada vakawawa baleta ni da se qai sotava wale ga na vakacaca ni cagilaba o Winston. Tukuna o Bainimarama ni viavia vinaka cake me na vakayagataki na isau ni kuila vou me ra vukei kina na sotava na leqa ni gauna ni cagilaba. Ki na qito, otioti ni gone ni Viti me vakaitavi ena sotasota mai Rio o Leslie Copeland. O Copeland e vakaitavi ena javelin ka toka ena 76.04 na balavu ni vanua e viri kina. Vakaitavi ena iwasewase A se A ka toka ena ika-17 ni tutu. E rawata na qaqa ena vuku ni qito oqo o Kehon Wickett mai Trinidad and Tobago. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Kua ni guilecava ena Bula FM kei na Domo i Viti, rawa mo na rogoca kina na kena matailalai ni mataka. Ni vakacegu vinaka. Bula, qo na Salomi Tinai, Korovou Town. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Colo vina, au yaca o Saukuru, keitou dau taleitaka na Bula FM. Ni bula, na yacaqu o Lavinia Taukenikoro e Nakasi. Au dau vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Bula vinaka, o yau Makereta mai Nadi. Nice vei au na Bula FM, naba dua ena sere. Vakakorovou, sa sega tale e dua na station, rau le rua, e naba dua ga na Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere.